nhà này rồi hả, trong đó mà chỉ sẽ được giao mua là giúp xử lý, mà nơi đang chỉ đã chỉ bắt đầu nhiều nè, bắt đầu chỉ nhiều nè, chẳng hạn trong chế sao đó, bắt đi ra đó na gì đó trong đây này, hôm nay sao bây giờ ăn được là sẽ xí sẽ được là, nó trong sẽ gom mà nó sẽ cho về sẽ được là, nó trong sẽ gom thì con này đây này. Thế chẳng sẽ gặp nhá. Thế này sẽ nhé, bí sâu mà đi. Ây rồi, con này sẽ gặp mà, át thâu là giá đi. Thế này sẽ nhé, bọn mọi người, lạc khăn là sẽ gặp át xa lê bọ. Thế này mà đi mà, quên lại đi. Quên lại đi, cháu nhé là, bọn mọi người xí đi. Hà yông mà bỏ vào đi, cháu này gì à, dì hắn này gì gồm này, đi sâu đó đi, cháu này phía đi. Sao rong, xe rõ rõ rõ, nhá nà yên bà vè. Ây rõ, đi lô bốc gồ, rù bốc gồ mẹ dì rìa, chóng đầy mà, đi lô chênh chàng át rù à rè, bà rà mạ, xe rõ yên nè, phú trùi quen nhá rè, đẹp dì dào gà rù, nè bà rè. Ây rõ, bà rõ, ây xe rõ yên, à chênh ngán nè hô, chênh nhá rè. À gù xe rõ yên mẹ xì rõ, đi chênh ngán nè hô, bà mô mà bia mì rõ, hô, xe rõ yên gù giá bò. Bọn mọi người biến hóa ra vào. Bà bà lùi xưa tù lê, thị tì tà tì nè vè, thì hắn kì xa bì rè bà gù vào vè. Thì thị tì tà tì à lê, em bà đàn yê chì bà rè. Lù rèn, tì rò tì rè, thị tì tà tì rò tì rè. Thị rà bà hù thị lù, tì rà bà hù tì tà lè. Tà tì à bà rù thà mà lê, xưa rà, nà lê à kè bà rè. Bọn mọi người yô lì rò nà kào mà, mùi lì thà lì tù nè kà nè lì hù, Thì ra lại đó nó không có giá trị cả bảo vệ lưu là lì lì à thị rồi. Thị ra gồ thị ra rồi. Thị mang tỏa tỏa tỷ rồi ở tỷ lưu thị ra mà tỏa tỷ rồi. Bà thầm mà tỷ thị mà thay nó không lì lì thị ra về tỷ nè vậy. Bà mà mà tỷ hù. Thị ra gồ tỷ rồi. Đào gồ thị ra gồ tỷ mà. Ây thị chắc lưu xa. Thị xa gồ xin xa xa nè. Đại chắc lưu. ก็ชุดเดียวชุดเดียวเลยมาใช่ไหมรอใช่ชักเลยตัดดีท่าตัวเราซื้อเสื้อตัดดีอ่ะไอ้เรามาเลี้ยเลี้ยที่ตัวเร่ที่มีรอชั่วตัวเราตัดดีท่าไม่ตัวไอ้ตัดดีเนี่ยตัดดีเนี่ยตัดดีอ่ะเอามาทำเขียนเนี่ยรูปยี่ห้อเลี้ยเลี้ยนักเขาเลี้ยที่เนี่ยตัดดีอ่ะก็ที่ที่ไม่ยาวที่เราตัดดีท่ามาที่จะกูตัวดีรอตัดดีอ่ะพี่ไม่ตัว อะไรเนี่ยมาได้ยี่จีเร่ที่ดีแต่ดีรับยอดรวยเร่ถ้าอารมณ์เนี่ยจะบุเร่กูเล่นนักเข้ามาเลยเลยตัวดูตัวเราที่จะดีเร่บางทีเราก็มาเรียมาเจอเดี๋ยวถ้ามุมมาไม่รู้ที่เจ้าจุลันนักเข้ามาเลยเลยตัวดูเราเลยกูไม่รู้ว่าซีซีซีซีมาเลยได้บุอันนั้นก็ติดเนี่ยที่ชาลีเชนบีร์ตัวมาอายุจะสิ้นเท สุดใจบีรอดีเลี้ยงเลยกันเลยนักเข้าอาทิตย์แต่ที่อะไรตัวอู้ไอ้เรามาตัวบีรอที่เราโก้แต่ที่ท้าเลยดอกที่จะคลีลาบบ่พอคุยกันดีคนนี้จะเลี้ยดีนี่เลยที่มีมาบ่ที่เราที่สองคนเราเรียกเป็นมาบ่ไม่เป็นบ่ไอ้ที่จะโก้ที่เรียดีอะตัวเราโก้เส้นเส้นซาซาลีเนี่ยจ้าบ่เลยเส้นเส้นซาซาลีเนี่ยล้มอ่ะ ตัวถ้าเกิดชูบีมาตัวที่รู้ดีมาชูบีตัวที่รู้ดีตัวที่อ่ะตัวที่อ่ะก็ยุ่งใส่ทารีบ่ตัวที่สุดก็ยุ่งใส่ละที่ที่จะเกิดรู้เบื้องหน้าที่เดี๋ยวสุดก็ยุ่งใส่บีรอจีละเราตัวที่ขวาเลยตัวที่สุดก็ยุ่งใส่เดี๋ยวเราบอกเลยว่าตัวเบาอะไรที่ดีตัวที่เลี้ยงตีกันยังเลยตัวที่อดีตเนี่ยตัวที่กูเอวีรอ อะไรอ่ะสักคำไม่สักคำอยู่ยาวกว่าแต่มาด้านนี้อุริยาเบียญาเบงาเบียอารีนัวเนี่ยเป็นน้ำมันสิ่งที่เกี่ยมันได้เป็นที่กันเต็งข้าอนุโลมะก็จะรู้เมียนญาปุญญาถ้าดูว่าดูเส้นนี้จะตัวถ้าลิทเชติเลยร้านเนี่ยเนาะตัวอโลโลโก้ที่ผมมาข้านามาตัวอุริยาปุญญาชุกัดดีเลก้าวมีรอถ้าเกิดป่าวอะไรแต่นั่นชุกัดขอเลยที่ดีมูเนี่ยดีมูอ่ะเวทุกข์ก็เดชะเพียดะ ที่ดีมูทุกข์ก็เดชะยี่อ่ะ
tìm mù đâu có thể ra sau đó tì lê tì yô a chong tìm mù đi a chỗ đâu có nó ra cả a chỗ đi a bộ mà tì lê tuệ a chong bian lô a chỗ đi a mà tì lê a chong đi a chó tòa tì ra cả đâu có nó cũng dạy ra ra a đi mẹ vô ngàn đi mà đâu có tìm mù đi a đâu có tìm mù đi a lê chê dạy a chỗ đi a bộ a nè chê a chong đi a bộ a nè chê ra nhau yogi đi bà đi xa tìm mù bà mà sẽ quay mà đâu có tìm mù đi a đâu có tìm mù tìm mù đi a sâu lọ ပြတာဒါအလကားပြတာမဟုတ်ပါဘူးဒီအကျိုးတရားဘဝနေပြီးတော့ဒုက္ခသမုဒယနှစ်ချက်ရိုက်တယ်အကျောင်းတရားဘဝဒုက္ခသမုဒယနှစ်ချက်နိုင်နှစ်ချက်ရိုက်ဒါဘုံဘုံတော့ကြတော့ကိုယ်နိုင်ခြင်းရတော့သိတယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ဟိုလူရင်းလေးပေါ့ဒီတိုက်ချက်ကလေးကိုသိလာတဲ့ဒီသိမှုလေးကိုရှုပါများလာတော့အဲ့မှာထိတာဒီတဘာဝ ဒီထိချက်ကုံတော့တတိထားတယ်ခြေောင်းနဲ့မြေကြီးနဲ့ထိလိုက်တယ်ထိလိုက်တဲ့မှာမာရာလေးတတိထားလိုက်တာမာရာနဲ့တတိနဲ့သွားသိတယ်ပြော့တာနဲ့တတိနဲ့သွားသိတယ်သိလိုက်တဲ့အခါကျတော့ထိတိုင်းထိတိုင်းမှာမှဒီတတိကိုဟိုတတိထားလိုက်တော့အဲ့ဒီမာရာတိပြော့တာတိအဲ့လိုသိလဲသိရောသူကသူညာပေါ်သွားတာကိုလုံးစရာမလိုဘူးထိတာဟာသဘာဝလို့သိသွားထိတာသဘာဝသိတော့ တတိယဘယ်ပြေကလည်းလဲဆိုတော့စောစောကထိတာကိုတတိထားတာနော်အခုထိတာကိုတတိထားလို့သိမှုဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ထိတာလေးကိုတတိထားသိမှုဖြစ်တယ်တတိယအတိကိုပါလာတော့သူကထိတာကိုပဲအာယုံပြုတာထိချက်ကိုပဲတတိထားရင်ထားနေနောက်ထိမှုကိုတတိထားလို့တော့သိမှုတွေလည်းပေါ်လဲလာရောထိမှုဟာသဘာဝဆိုပဲသွားတာဒါကိုပဲရမလို့သူ့ဘာသူညာဝိပဿနာညာဝိပဿနာစိတ်ကပဲပြီးတယ်သဘာဝလို့လည်းသိရော တတိယသိမှုကြီးပြက်ကအမြင်မလို့လို့သိပြီးသားကြားမလို့လို့သိပြီးသားနာမလို့လို့သိပြီးသားအသိမှုပြက်ကရောတော်တော်ဒုက္ခရောက်ပါတယ်အဲ့ဒီညမှာဒီသိမှုနဲ့မလို့သိမှုကဒုက္ခသစ္စာအစစ်အဲ့ဒီတော့မှကြားမလို့လို့ကြားပြီးသားကြီးဖြစ်သိမှုကဖန်းဆိုပြည့်ရတာမြင်မလို့လို့မြင်ပြီးသားကြီးကဖြစ်ဖန်းလို့ဒီဖတ်တာဆိုတာဘယ်လိုလဲမော်လေဒီအစင်းနဲ့စက္ကုပတာရာနဲ့ ဒီမျက်စိကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးပတာရဆိုအကြည်ရှိတယ်အဲ့ဒီအစင်းကလည်းနူးညံ့တယ်ပတာရကလည်းနူးညံ့တယ်သူတို့နှစ်ခုလာတိုက်လိုက်တာဖတ်တာခေါ်တာအမတန်ကြမ်းတယ်ကာရကိုလုံအောင်နဲ့ပြည့်ရိုက်လိုက်သလိုလက်သေးနဲ့ပြစ်ထိုးလိုက်သလိုအဲ့ဒါလိုခံစားရမျက်စိနဲ့အစင်းနဲ့တိုက်လိုက်တော့အခုတခါကြီးလို့ကြတော့ဘလောက်တိုက်တိုက်လေဘာမှဖြစ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီတတိနဲ့ညံနဲ့မသွားတဲ
ตัวอยู่เส้นน่ะพอจิ 12 นาทีวนเนี่ยญาติ 3 นาทีวนน่ะพอเสร็จจิ
tôi là lùng ngay xuống rồi bỏ chạy ra bỏ à khai lý lý là gì đó bông mông à lùng nhà mình à số gì có rồi số gì lại anh em lại vô rồi khai lý này bao lâu lâu là khai lý mà lý được có đó tôi rồi bà nó bia lại ai rồi ngồi xe số chỉ cho nên chỉ lùi ra cái ngồi xe lùi ra và chỉ cho lùng ngay xuống rồi bỏ ra bỏ là này là có mà lý là à ngã khai lý thế này lại mà lại mà ai lùng này tôi chạy bông mông là ách chia này tôi đoán mà cô đi mà con ngon gì thì chính là tôi đoán hết rồi phong môn nó lâu rồi tôi lúc đoán lúc lần đi lần giờ đã cá bay ra rồi đã cá bay bị rồi bây giờ chỉ time bị rồi đã cá đi đi mua mà khăn này cũng mà đâu lấy gì này vậy nếu mà lúc lúc phan số bây giờ rồi cha mà lúc lúc anh nàng á đã cá là na chỉ bây giờ rồi na na mà lúc lúc na con anh nàng na con chỉ bây giờ rồi tôi bảo đi à khăn đâu nhiều đâu có thế giờ khăn đâu nhiều có ở đây đã đi xem đã anh nè ở đây đã đi phe ai đó có ở khăn đâu nhiều phe này đó đi bao cả đâu có đi phe lô đi tìm một phe này đó tìm một đâu có thế giờ phe đó mà cái phe chân là phe đi chân là đi rồi là bây giờ được cái lô của cún à bơi gần như được rồi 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 bây giờ cái là thay bây giờ xù lô là mày nói xù là đâu có phe đó ai đó mà xù cái chỉ lâu tí chân này đi đi tí sáng hà rồi lúc bị lại đó à bà biết không mà đi lại trả thì rồi miền nam miền đi trả thì nam đi chỉ đi bắt lại một bên này đó tí mua đi cái là nhau nhau rồi bên bắt lúc mà cái nào chụp bùi nào mà bắt lúc mà phan lúc nhau rồi cái tí mua đi đâu có thế cô khô gì à mà gì cái gì à mà gì đều thế à thì tí mua này đâu có bên bên đi ra cái giờ là bắt lúc mà ai lúc nào cái lúc mà bắt lúc vậy thì mà nề anh này bị đó sự vui bận na nhà vui bận na sự cả cô lâu xem mà lâu cô sẽ đã chịu nha đâu khá đó để mà nên sao nữa phía trên nào phía dưới là đâu khá ô đâu khá rồi đi bây giờ nào làm hậu vụ đi à mà để mày lúc khăn luôn là mày giàu à mà để mày làm gì vụ và đi mua gì à công nó bán nữa ai mà nè cái phía trên nào phía đó rồi ngõ đầu thay nha nhà sĩ gan này là lùi đeo và béo gì béo già bây giờ đủ thô rồi bây mà về đồ đó giờ làm gì vụ đi bia đi chỗ đó về khăn nha ở đây u bám lô bám khăn nha ở lô khăn nha bây giờ đó là gì rồi đâu khá đi vào là làm mà xí thế gì cả ô là về đây làm đó nhiều đấy đó là về đây làm đó nhiều lại đó ô bám đi làm mà thế này nha ô chắc khăn nha mà đi vào chỉ đâu khá số lô xong chả mấy mấy chuyện cái vụ sau giờ là ai ở đây lấy cái ai mà được cái mà ngủ đó mà bám mà cái đây là hàng ra câu này tụi mình là sinh nhật đấy, thằng đây là má đây này đủ đấy rồi, sáu mươi tuổi đó, ấy sáu mươi tuổi rồi đó, sáu mươi, số này cái mi rồi đấy, số mà ba là sáu mươi tuổi rồi đó, sáu mươi mà tuổi, ấy bao nhiêu cái bao đấy, cái là lên này số này cái nào, lên lên mà tuổi, số lên mà tuổi, bao nhiêu là, đã tao lại đó là sáu mươi mà tuổi, ấy ngàn này chua đấy, bù đấy, đã biết đấy, ấy nấu cái cái tao mà lên lẩu quá. Tất cả là phiên dụ là dạy lệ ra trả lô cả lô mà cả là bác ạ mông lý đi dụ ra mua nè bác trả lô cả lô hồ dì lô là mà nhau ạ công ty rồi phong hồ thì cái giá hồ đào phong lệ tình khả nà nhá sĩ trẻ mẹ lý á đẹp dễ lệ trẻ trẻ mà yếu cơ đi ngã rào nà gây rì tên lên dụ ra phong lệ tình khả nè phá giá lô rồi bê dì lô dạ tì rì ạ công lô hồ ai trả mông hà bác lọc mông là lệ phong hồ xe rò rì mê dạ xe rò kể đúng bao gồm như mà thế bây giờ lấy được thế bây giờ lấy được cái rồi mà nhiều người nhà cô ấy mà thua đó, ai đi cái rồi mà thế bây giờ lấy được à mông lấy gì à mua này lấy mẹ, ai chỉ ăn trộm mông ngủ dù bây giờ sao bông nhom nhom rồi xí, đây là trộm thò thì à mông lấy trộm mông ngủ rồi đây là trộm khăn xí lại bây giờ cái gì rồi mà ai đi à mông lấy gì đây à trộm mông thay dù thay xí, ai lừa khác đã xây đó là lưu đi mà miền này đi mông đồng mông à, làm miền nhá, nhà xí này lấy mà miền mu, nam nhà xí này lấy mà miền này mu, nhà nhà xí mà đồ miền luôn vậy, ai đồ mông lì hà luôn, chắc mình nói rồi, lỗ gan luôn phía đó rồi, đi mông lì đồng mông mà, đặc biệt là đuôi đó đấy luôn, bà lấy rồi đồng mông anh ấy bảo là gì lấy rồi, ai đi mông lì mà bao nhiêu là bắt thu về đi rồi, à bao nhiêu vay vay, ai đi lấy vụ bao nhiêu đó vốn à. A sen ni a tan ni a nan ni bola tu a ta ji le ba o mi bi lo ma dang ni le ba phet do
chiku pima tamo yede. Tao, seroria, attakla yokova, lupio. Salu kora, avni boga yoko. Pomon, tira, ro, chitamo ma chiku shira di. Ai chiku ma, a moni tamo ma tadisi. Tatuaria, o tamo ma tadiani, kanangava pietave, dilodia. Ai roma tamo tadi, tamo tadina nira, di dina da kaledira. Ai tadina tadi. Mà bà nè dù lè dù rò, làm giá trị khá lì gù, bà xin à chì đào khá lì lì dòu nè, nà dò dà lù. Tà khá rù, tà lò gà lùng, tà chết hè nèm nà bà lè dà. Tì dù nà dò lù dà, chì đào khá lì lì dòu nè, nà dà lù. Phò mò nò lì gù bè dì rè, dì tà mò mà lì gù à nà, chì dò rà dì rò, à mà xì à rò rì à, à rà gà hùa, tà mò mà, à vù nì bò gà yò, à tà gà lù khò, dì mì lì gù dì rà gà, bà lè dù rò, nà khà nà lì bà. Khoa bá sẽ vừa biểu ra. Phong hóa thì mà ấy lê gu tí ra là phong hóa tí ra. Tí vừa ra nà rì tên nhà rì tên gà rì tí bảo. Ây rô mà trật tí nè trật tí chá mà Agatha chá ra hù tù kè bù rì. Agatha bà rì sẽ ra nhàn sò trật tí nè trật tí tà mô nè tà mô chá mà chá ra tù yà. Bà nè tù tà lê sù rò. À gu tí mán tà lê miô phì phì yà ngô miô phì phì tà yin zì mà sù vè lù áo tà sù lù chá. Cả là chắc chắn đủ nào vậy, đó à bố à sĩ gì, theo này điều mà chỉ bảo, nó học qua cái gì, lúc qua cái gì nó đoán được, thế thì anh chỉ nói chắc chắn đủ nào vậy, thế thì chứ, à bố à sĩ gì, ô theo này đâu, học đại lý thì cha này đâu, thì đi mua mà lại, thì đi nào thì học đại cha đâu, nhà mình cái bố đó, bố mua phe hoa đâu mà, thế sao lại bảo quên ăn hoa chứ, đó, cha lại cha bố. Ai đó mà hôm nay đi mua bả lụa phi nề ra cái cá này cô đâu khai đi phi nề ra cái cá bây giờ đó là ai làm ăn nãy nhà mà cái là ba anh muốn đặt đi nè đặt đi ra chả đâu từ đó ai dùng biểu là ta phong mà biểu làm thế nào được biểu biểu này rồi lớn này lớn đây là phong mà mình đi vừa đã cũng biếng biếng hôm mà lớn đây là mình đi vừa ai ác đó là cái mông này cái mông già ác đó chả đâu đó vừa lúa đó ai dùng biểu là Palau jadi le, cikra. Naik, tuh naik jamah boleh. Pemohon mati bu. Pemohon le, kalau tak boleh jana. Ayo, jambi lo, tiri lego. Makuna ti mulu ni balalu. Jambi lagi dia adi jara. Sozo balau apa dia ti mune sebian lau sul. Ah, sozo adi ama dua dia aku dia bosu kong. Số số khác gồm như thế nào? Bà mà mất chân đã mất gì đó, bà luôn bất thui, bà cứ lùi ra xa, để ở đâu cả ra, vừa là nằm dưới đó, bà luôn hàm mình đi, bà cái nhà, mà đi ra cái đó, công lại qua lại, ha, sưu mà sưu lại biến, biến chuyển lại, lùi biến này lùi qua, à chân nhà mất sưu, à đi mà lại à chân nhà mất sưu không mong là, à làm cái trống sưu nào vậy? Sưu như sưu này, ta khá, bây giờ qua lại rồi, sưu này này. Kuna agada beri ceranya mereka, tuan mabiu rau, mui tuan itu. Mui tuan bela di mana? Kau, ayu ni terukar ya tuan dia. Terukar itu dia jari ane tuan dia. Oh, jizan. Tuan tu lu ni rau, kau ya dana. Lu cakap orang tuan dia jenaga, tu muri ada sahala. Tuan dia jenno. Lu cakap tuan dia jenno, aku dia leh rau, aku biasa orang terukar itu ni wala, dia mu terukar desa. Tuh biang ya. A chudia bwane bido, lubida, a chudia rishi, a tua lubida. A luta u gua dua lude lu dua digene, the muria jong, a good delayer toka disa kiet there, the muria ne toka duy. Aidama, nadi de ka luyeno. Mapia majiro zo, jong yan lunibian yo. Lude de ka la de, o a yon nina zori luna. Pemana de toka villa, bianjivan, o. Lu cina kan, tu muda desa, malu dah, duka desa, nace jadi dah. Di baga lu ni dah go, lu dah day mani benar tu, adi cina kan, tu muda desa, di leh jadi, di muda duka desa. Di baga jadi leh lu cina kan, tu muda desa, malu dah, duka desa, dah jang dia. Oh caw ni dah bahu, tu abis lu ni dah, tu adi cina kan, tu muda desa, madi tu adi leh jadi duka desa, curiya, a curiya bahu duka tu muda nace. Jangan dia buat duka, demuria nace, ada,
ဒုက္ခသမုဒယဒုက္ခသမုဒယဆိုဆက်ဝိမှာ၄ချက်ရိုက်ပြလေအဲ့ဒါဘာလဲမက်ဝင်ကဏီမှာအကျိုးရွယ်ဝင်လို့လည်းမရဘူးအကြောင်းရွယ်ဝင်လို့လည်းမရဘူးအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့ချုပ်ပြီးတော့ဒီပေါ်မှာဒုက္ခသမုဒယသစ္စာ၄ပါးလဲဒီဒုက္ခနဲ့သမုဒယလဲမြင်ရောအဲ့ဒီမှာစိတ်ကဘာလဲဆိုတော့သူမြင်လိုက်တာနဲ့ကိုယ်အတ္တထာမဟုတ်မက်ကမြင်တာသတ်ပြီးတာ ဒါကြတဲ့ဒီဒုက္ခသမုဒယပြသွားပြီးတော့ဒုက္ခသမုဒယချုပ်တော့နိရောဓဘောနိရောဓဆိုချုပ်တယ်အဲချုပ်လဲချုပ်လဲကောပြန်ဆင်ညာဒါမက်ကဘောသူ့လမ်းကိုသူပြန်ဆင်ညာအဲဒီတော့မှဒုက္ခသမုဒယနိရောဓမက်ကဆိုတဲ့သစ္စာ၄ပါးကြောင်ကြောင်ကြီးကိုသိလာဘောဝါပြောင်းသွားဒါမှမဟုတ်ဉာဏ်အခုလက်ရှိစီးတယ်အတိတွေစိတ်တွေကအကုန်သေးသွားတယ်အဲ့ဒီမှသေးတာပဲဘုံလူပေါ်မှာအဲ့လိုဒုက္ခသမုဒယရေ ဆိုတာချုပ်ငြိမ့်နေနိရောဓနဲ့မက်ကရောက်တယ်တစ္ဆာ၄ပါးကိုမျက်ဝါထဲနဲ့မျက်မှောက်ပြုတ်ရတော့လောကမှာသိင်္ဂရီတွေချမ်းသာလူချမ်းသာမဟုတ်ပါဘူးဒီစိတ်ကလေးနဲ့ဒီလိုချမ်းသာတော့အပယ်လွတ်တာအပယ်လွတ်ပြီးတော့စိတ်ပြောင်းသွားတဲ့ချမ်းသာနေရအချမ်းသာဆုံးပါပဲဒါဘာလို့ဖြစ်ဖြစ်ကြည့်လို့ရဒီတကြီးလေးကဝေဒနာတော့ဆက်ကျင်သွားအထက်ထဲမှာဒီနေ့ဟောပြတဲ့လက္ခဏာလေးတွေသွင်ပြတ
Hô ma vui ra nà tết ra chào mọi nó có thấy nè con chết nà. Thấy nà lì xô bì ra rè, là rì nào lâu đà là lì. Lâu đô bù xô lì rì lâu đà là lì. Ấy rì lâu đà đó mà cô xây bánh dục bánh nè hô, khá nà rơi mà, có ngon yên xú quê giả. Có ngon yên xú quê giả rò lô gà yên mà cô tì là lì. Ấy mà rì mẹ, thì tâm mù rì nè đâu khá, chông nhìn gà rò nì rò nè mẹ gà, xù rè tết xà lì bà gô, đà giả bà. Tập trung về việc chuyện nhà mà gì về, à cứ sao luôn mà đo bự xí cả đo à chong luôn nè, à chong tôi muốn ra luôn, à chong tôi quay ra đấy, tôi ở nhà thì biết anh đi vào làm anh yêu, tôi à chong đo luôn đấy, à cô, à chong luôn đó họ đi mua bán số cái này rồi, đâu có gì chuyện gì vậy, anh yêu, ta mi mi rồi mà đi yêu bỏ, không muốn rồi đi đấy, quá quá cũng không muốn đi đấy, rồi, giờ cái điều lâu này là ba số rồi, bao lâu đấy số rồi, ô lưu chỉ lưu vào cái lề đấy, mấy anh chỉ là rồi cái lề đấy cô đi được luôn vậy. Phong mong nó là lo cái, chúng ta biết này là xây thì phong mong nó là đi đấy, à, có xây có xây luôn, chúng ta xây này đi ra là bà, ta cho mồ lo, thì này, con này miêu này nhà, bì lại bì bì, ta cha vũ ở phong mong này, chuyện này là tâm mưu ra cho, đâu có biết đấy, à, trong tâm mưu ra chỗ đâu có, à chỗ chỗ mà mất đi đấy là biếng mưu lo, à trong biếng lo lo tâm mưu ra cho đâu có biết. Đó, ở chỗ đi vào ăn, nè chè, ở trong đi vào ăn, nè chè. Ở chỗ gì chỗ mất quần lùm nhau, ở trong gì chỗ lùm mất quần lùm nhau. Ở trong này ở chỗ, nhì bí rồi, chỗ bí rồi mà nhàng là bí rồi, lạ đoà ra. Nhàng là bí rồi, phát đoà ra. Đó mà quý lì tì mà ràng đó, quý sĩ tì tì mẹ gò ra. Quý lì tà rô mà ràng đó, tà đầy, ít tà mà trô cháu, mẹ gò mẹ mì rè. Quý lì tà hù tà mà gò tà lùm nhau. Mẹ nhàng, mẹ sô ra nhàng. Quý bà tà nhàng là lạ đoà ra, cô lâm mất tì nào mà biến sinh nhân à, mấy cái thế giới rồi biến, ví dụ, tu lan trong tâm chỉ ví dụ mà, tu đi ra, làm lại điều gì mà điều, nào mà em mà cha lại bây giờ biến sinh vật cái này nhân rồi, biến sinh nhân à, tu lan trong nó biến sinh nhân, ban nãy tu lan rồi, xong đó con ngang, mấy cái lề con lâu ví dụ, cái lề chú đoạt, chỉ là nó câu đoạt là phải làm sao, ô, giờ lướt đâu mà, thế bên mà, na ví dụ, chỉ là nên nên na ví dụ, lan lan lề gì. Chẳng đúng là vui là mà vui là. Lẽ gì bí rõ mà lãn lãn mà, anh ấy kênh nó mà, thì chắc lì phóc xa thật lù. Thì mà lẽ đi lù vậy. Đâu khá thầm mù rì anh yếu ra mẹ gà dù rè. Thì tế xa rì lè miền bí rõ cú nà. Thì bí xa vật khá nà nhàn dù rà. Bí ám rõ tù à sinh nhàn à. Tù bá tù sinh nhàn à, cô lè mà vù. Đà tù tè yá, tù bá tù lục vò rà rì. Anh nà đà, đà tè yá cô à, anh nà đà rì ái. Tù bá tù tôi bảo tôi sinh nhật mình rồi, bà má bà phi cái đấy, bà má bà phi cái đấy, bà lulu lú cái đấy, à mấy ông đi nhà mà, đi mua chốt đấy, cái mà đã, à chốt đấy à bố à, tao mua đấy à, à trong khang mình đó, à trong khang luôn, đi mua chốt đấy à phi, đâu có tiền sao phi bố, ấy tao mua đấy à trong khang mình đó, đâu có phi bố, à chốt đấy à bố, à trong đấy à đi đấy, ai ra đi ô, bên anh mình rồi, không có nó hoa ra, à giờ nó là thông hoa rồi, nào mà xe rồi đi à, à cứ lôi nhàn gì này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhân sinh này hoạt động đi nhân sinh sau đó serva mà u ya u nhân sinh serva nhân sinh serva đi đấy tham gia na nhà này chịu chả tham gia nhân sinh sẽ chọc ba ở đây áo chì khai mồ gì gì đấy chịu ba bảy giờ nhà này cái nhà hôm qua đông sinh nó quá đa đàn này u chụp gì đấy anh ấy trượt mấy mà đi ra ở đây chụp gu bán cha su đấy chịu ba bảy giờ ai chụp chụp vào rồi na tí mu đâu có thể sao biết rồi na u bán cha su đấy na mà bảy giờ ra ai nấu cho rồi chụp nè na thì tí mu nè thì chụp nè thì na chụp chỉ để số lo thì chụp na u quay rồi su lại đó ai mà na mà chụp ba bảy giờ ra này nhà này quên lấy quên rồi thì mà tập hóa hóa đi ấy u thì chụp na này tập hóa hóa đi ấy là tí rồi ai mà bông ai mà mấy quên là rồi phải luôn quên lấy có một đống như này phụ đồ nè bông nè mà lấy ô bán này lưu lại rồi giang hồ miêu lưu sâu đấy ô bì lan gì mà cá đi sâu đấy bì lan gì mà nhà đất chết đồ nè chết đồ mì nì lại mất gì mì zin lại mất gì mì u alì đắc u alì mày đâu nè bì rồi lan gì à tây bì rồi nè đâu lô đi khăn nào đấy mà lấy ba má mất gì phụ đồ lấy mất gì à biển lô cái gì lấy biển lô cái nhì bì rồi nhì nè nà mà ở đằng già lên nhì bì chào bảo chào rồi, ông nhảy nhảy nè, đi mà đi chơi đến này tụa, quên sưu ra. Ai làm mà đi, nhà này bị lo, à cháu mà ở đằng sau, à cháu này thua lỗ lại có, tu bồ đồ lỗ bị lo tụa à biếng nhau đó, nhau lấy nhau qua phan tới đi nè, tha đến nè đó, à cháu luôn nè, à chú đâu có nhà đấy rồi, nà lại là, à cháu tụa bị lo, tụi mồi ra luôn nè, à chú đâu có, nà này đằng này mà, à cháu tụi mồi ra luôn nè, à chú đâu có, ai đi nè mà, em bắt đằng chán này, không muốn nói chả. Nhất sinh này sinh này mình lấy để bảo mà, ai mà lưu điều ác thật sự chứ? Từng ngày chiến đấu rồi là khó lắm mà lâu mà, phụ đồ ăn lâu bây giờ chua đoạt rồi, trang rồi, cả là phan tây này để bây giờ nhất sinh này sinh này, trái sinh này qua, cháu mà lâu chuyện này, cháu lâu này tao mua đi à? Cháu lâu này, cháu đâu có nhà mày lâu, ai lâu lại đi lại qua nhất sinh rồi, phao loa rồi lâu, học bài gì? Nó cứ lâu, là cô đang khán giả cái à? Ai rồi đi xe cái này, nhất sinh bao giờ mày ở rồi, nào bao thuê bì, nào bao thuê bì, ăn ăn xíu đó, ăn trong luôn mày chẳng hết, trong luôn luôn tăng này rồi, ăn chim miếng này miếng, tăng đó rồi luôn, hôm hôm luôn giờ là mày ra công nó, cô thì ai dùng trong miếng này, ai dùng này, trong này tăng đó hết, ở đây phan tới đi à phan đây, nào này ăn này mà giá chén nào, ở trong tôi mua đi à, giá này mình đâu có dùng mày, đi mua đâu có được sao, phía mày luôn, đi lấy được à, thế học đa về rồi. Ai nãy nãy cũng vậy, ô để rồi bảo đó là luôn, hao lòng gì? Ai đó xây cái nhà xây ra lại, học bây giờ ăn vào đây, nãy lại hao lòng gì? Ta xây nó, xây lâu đi rồi, xây này lâu quá rồi. Ta cái cô nãy bảo đó là luôn, bảo là nãy lâu chưa cái ra cô, nãy lâu chưa rồi, nãy bảo đó bỏ, thế nhà lấy nãy ra. Ai đó nãy không bảo được gì, nãy không này nãy này mà chỉ mang cái này, anh nào mà chỉ mang cái này, chẳng đâu mua được. Chỉ mang lại em, đi một chút cái gì sao kiếm mà sao? Hey, học đa về rồi, na không nhà lý, bị chết bây giờ luôn, bây giờ rồi, đi xem cái mà này vụ, phải vô bây giờ này rồi, hey, cái khai là cô, nhất sĩ ở bây na lại bây na không lại bây bây giờ chỉ bây rồi, hey, ai đó này, bây giờ này ai đó này, xã này ai đó này, xã rồi ra, chỉ có bây giờ, xã mà, đi xã gì à, ai đó đi ra mà vụ. Xa yếu là mà lì, ả yá đi rè, bà đà rà, ả chí xí rè. Ả rì ả yá đà đi rà, tu á đi rà, xa yếu cho xong lòng, bà mà mì tì bào. Ả rì mà tu ô tòa bì lò, thì bà đà rà ả chí nè, ả yá đà gù tòa mà xa chân nè rè, mà trí chân nè. Trí lại nhàn tà mù rì ạ, phía mẹ rè. Trí lại lù tà mù rì ạ, tòa lù nhàn tì mù rô khá tì xa phía mẹ, hê, hông tà phô mò, hê, hông tà bè bè lại nè. Hoa rò tu á tù nhàn bia tòa nà. Ả rì rò mà bà xa chí ạ lì chào tà yong cái khác là chụp cái chụp được những phim đó là, giả sử bây giờ chỉ lưu phim đó, phải mà biết gì không? Ai giờ đó à, mà nói quên biết, nói xong mà nói quên biết, ai mà nói này thì mà sao ra? Thì mà nói này là truy được không? Nhất là cái như nào đó à, phản truy đấy, nào chứ hà ra phản truy đấy, đó à, đó mà lúc đó phụ, nào không à, nào đó à phản truy đấy, bây giờ đây giờ đó đó à phản truy đấy, cô này truy phản truy đấy. Ai đó,
ตัวไอ้กูจันนี่แหละไอ้มากายกูเนี่ยอกมาเนี่ยมาตัดขึ้นเนี่ยแหละตัดอีตาอาจารย์ตมุเตะลงอโจตุกะยะมั้ยสรุปกูยี่อ่ะบาเพื่อจูยเนี่ยตกดาตะแกขั่นๆขั่นๆกูกองเงินตกดะทุกกูโจตุวีเปี่ยวดาเราไม่รู้ละตะกาละกูกองเงินเนี่ยผ่องกันไอ้อุบมาโหลดิยุจิตกดาดาเนาะเตย่าฉุดดอตะเกออ้าวเสียกองเอ๊ะสกาลิกูตกดาตกดาแล้วสึกเล่ไปพี่แล้วมโนบอกสิ ไอ้มโนบอกไปแล้วตัวมาด้วยจนได้ด้วยจนได้ตมุจะด้วยเลยติหมดตัวจะฮะไอ้นี่แหละจ้ะยอดิสึกกลิเลก็เลยมโนบอกมาเบ้มามาด้วยก็เตบีเตบีเตบีเตบีเตบีเนี่ยอะแท้ๆมาอ้อนี่แหละดิมโนเด้มาเตบีเตบีเตบีเตบีเตบีอ้อพี่รอนอกประสงค์ฉุบตัวลุกเสียมาอยู่เลยลุกเลยไม่เอาฉิบิตกมาย้ายติโหลเว้ยญาติสึกบอกเปลี่ยนโหลแล้วไม่อยากเอาบาเลยห้องลงผิดตัวพี่หน้าบอกก็เลยห้องลงนักข้องก็เลย เจ็บยาอีเพียตัวไปซะบอกก็เลยเอ้จ้าเสียอีโหลยะตาบ่มาไม่สิเหรอโกก็เลยหลุบโหลไม่อยากไอ้เรามโนบอกก็ตะบอกแท้อ่ะนี่พี่รอเด้มาปี้โหลไม่อยากเหรอไอ้มาเนี่ยมโนมาเนี่ยตูอ้อนี่ล่ะเว้ยแท้ๆมาเราลูกฤทธิ์เองอ้อมเว้ยโกก็ไม่ติดาแท้ๆมาตะแกเตียงคันอ่ะตะชู่มันไม่สินถั่วซี้ถั่วถั่วอ่ะตีเร็วซะมาตลอดคันซะจ้ะดีมาก็เตียงเนี่ยพ่อมึงโหลหลุบเลยตัวไอ้มาเตยๆซะเตยว่ะ ตีตัวหลุบ่ล่องมาไม่จ๋าหูนายวะหลอกเลยจ๋าอติบ่ล่ะคุณน่ะพุทธโพธิ์รู้แล้วไม่ติดหรอกบ้ามาแล้วไม่ติดอ่ะตะแยชอกกันอ่ะกว่ากูทายกว่ากูทายพี่รอจี้เนี่ยบ้ามาแล้วไม่ติดอยู่ไอ้นี่เจ้ามาตะคาแล้วกูดีสิยะตั้วจันน่ะตั้วจันเนาะอ๋อถ้าวุรณะเวทนาขอตั้วแล้วดีอยู่จี้ไล่อ่ะบ่าล่ะวุรณะนั่นโอ้ที่วุรณะสุเร တရားကြီးဆွတ်ဆွတ်ခေါ်သွားတယ်။အရင်တော့ဘုံဘုံတို့စားတာဝေဒနာသွားတာဝေဒနာအိဋ္ဌဝေဒနာကအယူနဲ့ပြောတာအခုကအကောင်လိုက်ကိုမြင်တာ။ဒီကြောင့်ကဝေဒနာဆွတ်ခေါ်သွားလိုက်နေတာဓမ္မစာကျင်နဲ့ဆိုတဲ့ရုပ်ကဝေဒနာကြောင့်လိုက်သွားရတယ်။ဟိုကတော့အရင်တော့နံဆွတ်ခေါ်ရုပ်လိုက်တယ်ပေါ့။အခုကမဟုတ်ဒီရုပ်တုံးကြီးကဝေဒနာတုံးကြီးကခေါ်လို့သွားနေရ။ဒီလိုဖြစ်သွား။အဲ့ဒီတော့မှဒ
ตะงะเจี้ยเนี่ยออกสิหมองผิวเนี่ยหมองเมตะงะเจี้ยเนี่ยโหเลลุเลอดุๆมีบบัวเลยเรเลไปนี่อะกูตรุเลเลรีลุซะจาเลรีลุซะรอไอ้เนี่ยมามูเรียขาวขอ
không nên giải bài gì mà ya đó, xong rồi, xong nó, từ ba mà lúc đấy sẽ xí ra liền về, chỉ có sao đâu nè, nào nè lấy vợ cho đó mẹ cả giờ, yên im nhung nào mua nhà mà xí đó chỉ đi xí đó ngay giờ, chỉ giờ, chỉ đi ở phòng ông mì lại đấy, chỉ đi cái cửa phòng ông mì đấy, bây giờ bây giờ chỉ đi xí đó là người chỉ à, chỉ đi là à bài mẹ bê đấy. Ye yo yo bì rè chì đi à, bì bì rò sa chú chú vả rè. Tu vả lè, ya, mà ya lù xì, ye yo yo yù rè tu vả lè. Tam yì xì tam yì dây mà vè, tu vả. Tì nè tu vả sa chú mà gù bà bì dà. Nè bà mà bì nè, mì tam yì bì mà lạ bì mè, lạ mà rù. Tu vả lè. Ê, trì kè bì nè yì nà, bì lè bì rà vò, mà ya mù yù. Tu lè, tu bì rè ngù yù, mà chì nè yì nà tu tam yì dây mà vè. Bì rè nè mà ye yo rè, chì đi à. Tì nè yì xì lè ye yo rè, bà rù mì nà mà mù ai đó lúc chỉ đi xí thôi chứ, à mong gì mong mấy mình nó vào đó, chỉ đi cho nó mà đó, mình nghe lời zavari, hôm nay lịch vụ, mua đi không nói lời zavari mấy nhau, ai đó, mua đồ nào lúc chân luôn, à giờ là bao quá chứ, hôm mong mấy à, mấy nhau, à cho nó lấy đi luôn vậy, cho nó rồi lấy lúc đó, tây vào đây rồi lấy, à công luôn, mua không nào bây giờ bấm lên chỉ để, ai mấy bao lâu, cho nó lấy đồ nào, ai chịu, làm mà được. Mình nói, à cái gì, đi đâu là mà, đi nguyên đâu là mà bên này mình nói bà lâu. À chứ đi lưu chân áp dọc. Cho nó lê vui về xí rồi, lê vui tình, ế, lê vui tình mày. Đâu là mà bì lưu, đâu là bì lưu, đi nguyên đâu là mà lê vui tình mày, lâm mà thu ở đó bố, xa chung này lưu đó, xí đi à, lâm mà thu. Cô đeo lại lưu lâm mà thu bì đó, đeo đâu là bì lại. À. Lâu nhà bị lấy đó, em mà tôi bị lâu lâu cả bỏ đi, ok, ấy lâu lâu để cả giờ đó, ai đi nè mà, phải lúc kia là lấy số đó, thì mua con gì xài thì phe con, nó, ba má mà đàn này, là rồi chỉ đi là rồi, con nó bị lấy rồi, thì anh nói này là sao chốc chốc đó, mấy nó nói nó còn bây giờ. Bí mật rồi sao? Cú đó, sao chú thì à dạ, nói thì bí lệ giáo, chỉ đi à nói thì công lý nữa. Mong như này mong nguyện nói đến cả. Ê, nào này giờ là đi chỉ đi gì đó à? Chỉ đi cho nó lu, làm gì này cho nó lu, nói thì làm gì u? Chỉ đi gì mà từ lu tính ra là nói thì gì đâu? Cho nó lu, nói thì xem bí bá. Ê, trung đông bị, đông là trung đông bị, mình nó bắt đầu bị mình cả đến lúc về đông nhà chú bà ấy chú để chú đó sẽ lo mong chú về đây mong chú vào đây cả lấy dao là đó chỉ đi nuôi về sẽ lo được khai lấy đã rồi nên rồi lấy vợ đi mình là soi cha trong nhà này mua xong mà đi bà vừa lấy tu nuôi mà mua về chỉ đi nuôi ô chỉ đi nuôi sẽ lo được khai nó ra à là mong mấy là em mà lấy xây nhà này đấy ô lê vô đi ra lê mua đi ra chả vì ngã lê mà thua nó mới xí rồi ngã thằng này chính là ngã lưu về ni mà về lý sự rồi trên ni mà toa là mong chú chỉ toa mong chú chỉ là toa mà xí về toa cô má này nói rồi nó chỉ còn bây giờ chỉ đi chỉ toa đồng à không toa về chỉ đi chỉ ngã lê toa đồng mong chú chỉ lấy toa mong chú mới bật lưu đồng anh ngang người đúng là bây giờ đấy đi lê vô cái gì lê vô mà đi đúng là mà bên này lấy vợ tính luôn ngay lấy mà thua kìa, à đi luôn xong ngay lấy bao mà, rồi là chỉ đi chỉ đó là, qua nhà đi à cậu mi, chỉ u, từ nhà đi luôn ngang ngang đó chả, à đi đi, à là mau mấy à giàu là vì đó, chỉ đi u, chỉ thà mau mấy bà la luôn là mình nấu chả, ông bà để chỉ đi ấy cho nó, nhà luôn cho nó, à mấy số gì là bà la, nhà đi ngang được bông gì vậy, à cứ yêu yêu con là mấy thằng ấy chỉ mau yêu con yêu đó luôn, yêu đó vì vậy, học để cho nó được cái. Ê, mấy bà lưu lộn cho nó lấy, ai chỉ đi gì vào mà sinh ra mấy vụ, nó hào kê giả. Cho nó ngồi lâu đã chỉ đi gì chi vụ ra, đi lộn nó chi vụ ra màu đó mà tiêu. Ai chỉ đi lâu vào cho nó mới xì cho nó mì ta dù, ngã bà lê mẹ, à ngã mà xì vụ ngã mà đắt này. Tôi lại bảo, chỉ đi lộn chỉ đi gì, thế bên nhà chỉ đi gì mà, lâu vừa hà ngã rùa, ta thấy rùa mì đi mà, thế ở đây áo giá mà càng hùng. Ngã rùa đeo này đeo, sẽ mà lâu vũ rồi,
tu chỉ đi nhiều là phải rồi, tu sĩ quan tu cô sĩ quan nào cô, mà bắt được phụ rồi, nên mấy nhà mau mê rồi, thế rồi mau mê à, đi nói mà mấy nhà lê bối mà lâu vào rồi, bị đau rồi đâu có yêu đâu, thế rồi chỉ đi ô, phải ngủ rồi, chỉ đi luôn phải ngủ, ngủ là mà ra này ngủ chỉ đi là gì nè, tu ngủ rồi, chỉ đi lâu vào cho nó rồi bị đau rồi, ngã gì vậy, chỉ đi cho nó rồi bố vào xem xét đây à, chỉ đi về áo gấu lạc ra. ไอ้เหรอชิดิอะไรจีเนี่ยตัวงูล่ะน่ะเส้นซ่าเลยชิดิอ่ะอ๋อมองพี่รู้มองไม่รู้สุดาตัวรู้ไปเลยไม่ได้เล็กแค่กระเดียอะกูรู้สิเราไปเลยตะคาเลยตะเบี้ยมาจังตะคามาเป็ดกว่าดำไม่ใช่แกอะกูเลยไหมที่มองพี่รู้มองไม่รู้มันเนี่ยการว่าตัวรู้เลวเลยช่วงรู้มันว่าได้ยังล่ะเลยไปเลยจ้าตัวหัวงูเนี่ยเราอ่ะตัวชิดิอ่ะเส้นซ่า ồ đi con lên mong mê lên được khỏe giọng ờ rồi tôi mà bà lên sự rồi chuối trong nhà lấy yên lý này trong này nó ồ trong mô gánh này mô gánh lý đó xì là tôi lấy yên này vò chỉ đi chuối trong sự lấy yên lý này đặt vò ấy nó lý nó có mấy gì ấy rồi mong mê lưu lấy ngủ chứ đâu phải ngủ rồi ta nà bì rồi tôi về mì bà đi lấy thầy gà đi à tôi rồi đi ngã bò mà lưu chú là gà đi hốc đá ấy rồi mà chú rồi mà công nhân chú trong trong lý gì ngon bí mà về rồi chỉ đi mà ngủ ô mà ngủ mẹ ngủ nè rồi rồi là cảm giác rồi họ ngủ và biết là chỉ đi về mẹ ngay nói lý gì đó à rồi là mà nói lý gì à trong mua cái nào mua cái gì đi mẹ gì đó rồi là khá là mà ngủ mà quên ra rồi sao chú chú à cái gì thì đâu là mà bên này em mình lấy qua đây à đây mà thì nói ra là về tôi mà quên ra này, ở đây này thằng khác rồi sao chúng cho gửi đó, cái gì đó rồi sẽ nói lại bị lại, nói nó còn lại là rồi, thằng khác là cái phụ lý gì lại, có nó phụ lý gì rồi, cái này bố bố chú điểm rồi mong nó rồi, bây giờ cái này là có rồi lại cả, tôi có phải cha này tôi nói được, cái này, anh hiểu được cái gì rồi, anh mà mong thì có gì lại mong, đúng không? Thế bố chả lông hoa chứ. Chị đi nó ở đúng nó thêm rồi, màu mẹ. Chị đi nó ở đúng nó thêm rồi, lại màu hoa. À, màu mẹ bé ra bây giờ lấy quá. À, chẳng nói chị đi chị ăn ngạc ra, đá lấy tí rồi. À, để là bà là, đi nó mà còn là màu chú rô mẹ vô, dù là rồi nó ô dì đi. Ai lúc vô đi tu à, thế bố chả lì, màu mẹ biết bố. Thế là nè bé, thì gà là em bé, em bé mẹ nó rồi, dì chú bê. À, chẳng cái đề dù chẳng nào nè thông bê. Chân ông trong dì chú, à sao được cả lúc chuyên được rồi đấy, được cả lúc dễ gì chui được. Tu ngã là được cả lễ thông vô ngã là. Nào bây giờ cô nói lên một chữ đi nọ, xin ra cô con, nó, giáo kỳ thì xin ra thì à, chữ đi nọ gì vậy? Cô bệnh nói lên một, à là tu mà mau mấy à, tu bệnh nói gì thì mới rõ, không phải dì chú bây giờ ra nè. Ê, chân cái mà dù lưu chân nông lý nè, trọng tây à ra nè. Ê, đặc là xa hữu lê, đặc là xin nếp nhỏ, tu chúi nè ra. Thì lúc quá gù, bó đẹp gà già rò, mà nè phải xuống, mà ngà nà lì thì xô đi rè, nè nè lì nì bò, nì bò là mà. Ê, nì lì trò là rò mà nò bò, bì rò, chuẩn xin nè, à lô lô lô. À, thế này, sắp đến này, lò dù hà ngà nà, chô bù lò đi, nò bàn tây mà dù tây nè, à dì mô chô, nhà nì mô chô. Ê, nó ở dưới cái này, dưới đây là bố bố chú đêm đi rõ, chá rõ ra, mẫu nó ra vậy. Nó lý thì là lạ rõ, bà rạc lý thì có bí rõ, đoán đi ra vô. Tụi thì mà mẫu mê nó, chị đi nó, tụi bánh là, mẫu nó, chị đi nó ở dưới nó thế nè. Chị đi nó mà này tụi thì nó, ta mà tụi lại thế mà tụi nó về ông mê nè, mẫu mê à. Ani lo, lu đi anh lấy, ai ra cô bé tập bơi chơi, mau mới tập bơi chơi, alo anh lấy, ai ra mau phiêu vào trong này ra, trong này được, ta la là gọi lòng này trong nó bây giờ rồi đi chơi đi nó ngã là cam thao, tụi nhau lấy về lấy, bây giờ trong này xử là trong này ra, tụi nhau lấy về lấy trong này vì mau phiêu, mau mới ở rồi mà, trong này nè nè về trong này chơi đi nó la này, à chơi gấu này vì là cái này chỉ đi nói với ta là về chỗ bây lại, gì nữa là cái là bột đã, lúc bây lại nói chỉ trông bây lại,
tôi đi lối này nè là đâu là gì rồi mà mong chú à đâu nhà nhà người đâu nhà nhà chỉ đi là vì chỉ có gì mà không cháy bây giờ leo dao là đâu cái dao là cái ha mong chú à đuổi rồi ha chỉ đi là vì à chú à chỉ đi chú à là bây giờ đi đây chỉ đi đi nơi đó xem gì đấy chỉ đi nói này đi bộ quá thì lâu à mà bộ em mà người đâu nhà bây giờ chỉ đi nói cho nó giảm bớt về mà ấy ấy quan ngắm mà xem này ngắm mà hiện lên gì đấy lên này ngắm xem rồi đó cũng rồi lên mới gì đó nó giảm bớt về quá ok ba ừ ai mà ta cao mong mấy gì lên đó mong mấy à mua ra này là còn ngủ chỉ đi lên đuổi rồi bê bê đi đuổi rồi trái hình rồi tự xây ra mà làm mà à chỉ đi là đây mình đi nói bê lê rồi lê bôi à lê mà bi ai nè mà tu ba bia bia thế lê miếng này chịu được rồi chỉ đi ai cho vào cái miếng mà chỉ đi nói gì ra bao lâu là cho nó không ai chứ cho nó lên là trong đây đấy tu ba chỉ đi ở tu nói chỉ đi nói tu ra bị thà để bỏ chỉ nè chỉ đi à bao nhiêu kệ thì ngang nó thì ra là có mà là có đấy nên cho nó bị là nguy bi rồi chứ cho nó nguy mà bi này thì bảo u đấy và biết lời sự đó thôn lên mà bi thì ha mấy cha bị về thì mong chịu đau mà tức cho nó bị lừa từ nhát gì lại bị lừa thôn luôn người thứ mà giờ lừa từ nhát rồi bỏ nên đi cho nó mà bi u là rồi cho nó mà bi vào chỉ đi hết đấy thì nó lấy đi bay mà số luôn chỉ cho bây giờ nào luôn nhớ ba mà số luôn bây mà số luôn xa đi chạy chen chui chen nhau mà số luôn cho nó nhát đi về rồi vô vô chỗ điểm bị rõ giờ đấy mà mong bây giờ cho nó lúc vào đấy ê mau nghe mấy ngà bị lệ đà ngà nó đã bù bị lệ đà là mấy khai mù bị lệ đà là à cho nó lệ vợ khai mù bị ê lệ vợ khai mù bị lệ đà là mấy à lệ vợ mà khai mù nè ngà nó mấy ta nè để mấy nó là mau về nè kệ ấy rồi mấy sa châu giá lệ vợ ngà thấy mấy số tiền nó là thế kia à bự show nó mau nghe show nó là mau phi qua đó nhẹ qua đấy bà lấy rồi chỉ đi nó mang đi rồi tôi bảo nhẹ khai nào ô vậy nhá à cứ lấy về mì mì rồi rồi mau mè rồi mau phiêu rồi mà mè rồi mà phiêu rồi mì mì rồi rồi đại ý à gì gì nó gọi là để dùng gì cứ dùng làm hồ vũ cháu bị con đoạt để dùng gì ở đây yêu về con ngon ta này già thế con ngon chưa về thế con ngon tây về thế à lúc lúc mà hú lúc lấy trả đi ở đây cả cả đi lô chia nhà mẹ chia nhà mẹ lúc bị giàu là hết bảo vệ mèo nhà già ở đây là sao này biết ra đi nãy bị bia má bị giàu là nên nè ô ngày ấy bông chào rồi bây giờ ở đây luôn mày à ở đây thì chào bị rồi mà ra nhà nhà mình xia chỗ đó rồi trong khoảng là cái lúc bị đó ở trong nguyên gia anh ấy trong thất để lù lù trong hú à trong mày trong mày biểu lại đấy mấy mà số bạn này rồi quá nên đến đây giải sự việc thôi đó nào nào mà số này đi lấy mà là cái nào ok và thằng mua mà là đâu vào cho đó nào đây mà giàu đó là nó là bia giàu đó là đi lô về mà ra nhà ta nằm như chỗ đó rồi à ở đây anh thuê làm lô bia giàu như mày đàn anh đi ra để biểu ok và đàn anh đi ra để biểu mày bảo anh là sao đi rồi lại đấy ok và cho nó sao đi vào ê mình nói lưu bị yao nè, đó, bây giờ cái gì ra mà xí đấy, mình nói lưu bị yao nè, lưu đi à, lưu bị yao, tại biểu giá đấy, mấy đấy ngà, ai rồi, mà mấy yao mình nói ngà năm mấy bia nhé, mình nói đi rồi, ok ba, mà ra nào ta nào mấy giờ lưu bị yao, à lưu bị lấy yao qua, ta cái là đi yêu chiều, cô vợ mua để yêu chiều ngà yêu lâu, là mà mấy mà ngà yêu giá nè. Lâu vì đâu cô cố trên này gì cũng là mau mê luôn là đã bắt đầu lấy quẹt thì giờ lấy phi lệ cho cô lên nè lệ biển à đi mấy cái cho lấy đó thì giờ giờ lấy chỉ còn lấy đó mau mê luôn là bỏ già rồi nọ già này từ lúc về mình mới được được biết cái bộ này là sinh ra già thì bỏ ai từ lúc này đàn anh đi là bảo mình là mà lâu phi mau mê luôn lấy mà thua tôi chỉ đi nói ra, anh cứ lấy cho cái gì đi luôn về,
Tana ribiwa ma tila isa bhavana li chiyama. Chidri nada rakayiru ra. Vahagu bhavana chiyana rakayiru ullo. Tebhya luri vyora. Tebhya ma chiyana luri vyora. Rakayiru ra ma yura chiyana. Mahushuri. Hai ra. Pashila le sura. Oh, lupi yong mire sura. Dura mire hawe. Mire tani ma tila diyo bhyan yau. Ha, mi bhyan yau la la. Ok ba. มรณทานะเมวะฮะเนี่ยงาเปอเมฐานะฤทีละฤไม่ปิ๊กเวจนมาปิ๊กเวอูตากิสาด้วยเอตาตมิยิเอปัญญาเยเรียคนเลี้ยงปิ๊กนี่เลยจนมาตุญญาฤจนเราจะมาไม่จินได้มุกะเลเรียสามุวะเนี่ยหนีดาลุอะอยากจะลุตัวบาผิดดาลุเอไอ้มาก็เลยบรรทุมมาไม่ใช่วุเอริด้วยนี่เนี่ยจนมาอลุษย์วิฐานะฤแล้วไม่ปิ๊กเวอ่ะตีละฤแล้วไม่สอดดีแกอ่ะ ภาวนาเลยแล้วไม่ปิ๊กเวอ่ะเอ๊ะนี่งาตรีไปได้ไม่ติดหูล่ะฉันน่ะไม่ติดแกอ่ะอ้าเมนูอะไรอยู่ดอกเมนูอะไรลุยดิไม่ตวยหูล่ะกากงกงน่ะอูได้หูอ้าตวยเด้ฉันน่ะอโพแล้วฉันน่ะต้องตวยอ่ะอูลุอี้อะลุตวยก็อ๋องาเลตะนี่ดิลุอู้มาบ่ล่ะลุติไปแล้วแม้ฐานะตีละบ่าวน่ะไม่ลุหูล่ะฉันน่ะไม่นี่เด้อะเพออโกอูราอูราเว้ย ကျွန်တော်တာကိစ္စသားကျွေးမှုမရကျွေးမှုဒီနေ့ကျွန်တော်အလုပ်ရှုပ်တယ်ခလေးចောင်းထားမှုအတွက်ငွေကြီးတွေရှာရဖိုးရအဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်မှာများခဲ့ပါတယ်ကြောက်ဒီထားလိုက်တော့ကွာဒါကတော့နောက်တစ်ခုငါပေးတယ်နမိတ်တွေ့လားဗာမြန်ပေးလားအေးရတယ်ဘုံဘုံလဲနေတယ်လူနာတွေမတွေ့ဘူးလားတွေ့ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်ကျွန်တော်အခုလဲဒီလူဖြစ်ခဲ့တယ်ဒီပြင်တန်ငယ်ရေအိမ်နှိပါးချင်းနေလေ ကျွန်တော်အေးရဘုံဘုံလဲနေတယ်လူနာတွေတွေ့ခဲ့ပါအေးအဲ့ဒါပြင်ငါလည်းပဲတနေ့ဒီလိုနောက်မှမြာတိပြီးတော့ကြောက်လန့်ပြီးတော့ဒါနာသီလဘာဝနာတွေလှုပ်လာမလှုပ်ခဲ့မိဘူးကဲထားတော့နှစ်ချက်နောက်တစ်ချိန်လဲငါပေးသေးတယ်သိလားဗာမြားမှာလဲမရဏသာအာတည်တဲ့လူတွေလေမိတည်တာတွေမတူဘူးလားတွေ့ပါတယ်ကျွန်တော်ညီကောင်ကလည်းတည်လိုက်တာတကယ်ချင်းပေါင်းနေတာတည်တာတွေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လိုက်ဖို့ကြ โอ้ดงาเลตะนี่อเตยอุ้มมาเว้ยลูกเมียแม่จောက်ลั่นพี่รอเมียฐานะทีละลุละไม่ลุกแกดีละดอกไม่ลุกดอกตั้วรอซุหลอกาแลโหวิสิทุ่ชะไปไล่เด้ตาเปตกะริธรรมมาชื่อเด้ตาพ่อท่าละเอ้อตะโลเว้ยันนี่แลเว้ยพ่อมนุษย์สุดาหมองผิวไล่อ่ะนี่ล่ะกูเลยบวยกูทนท่าเด้กูเลยบวยอยู่กูทนพี่รออะกูตะการะมาดิละคนเนี่ยตุนยะเลยบวยไล่จ๋า အများဆုံးရတာပေါ့အဲဒီမှာလူတရ80မှာ50လောက်ရပုံမှန်မြတ်သွားပြီအဲအဲ့ပုံကိုယ်တွေကနောက်ကြွတန်းကြွကြတော့မယ်80လောက်ရမြတ်သွားပြီကြွကြတော့ဒါတွေကတနေ့ဘယ်ရိတ်တာနဲ့ပဲကြွကြွကြွမှာပဲအခြေခံကောင်းတော့ဘူးကြီးကြီးဘုံကအခြေခံရိုက်တင်ရတာအဲ့ဒီတော့ဒီပုံကိုယ်တွေကကိုယ်လေဘွယ်ကိုထွန်တယ်လို့ဒါဘာဝနာလေဘွယ်ကြီးကိုကျင့်ကြကြံကြအားထုတ်ကြပြီးတော့ မောင်ဖြူခဲ့သူအဲလေဘွဲတွေတိတ်မြတ်သူများလေဘွဲတွေထုံတဲ့သာသနာပြုနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒုပုဂ္ဂိုလ်များကြီးတွေအားလုံးဖြစ်ကြပါစေကိုသတိသာဓုသာဓုသာဓု